hello, jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe kha khaino joto kaham no tongmani hinwi, hwnkhe ang bo kaham no tongo. Hwnkhe tini to eklo boso, mane Bangla New Year. Hwnkhe aboni bagwi ang norok bai ani video tini ni no ang norok bai kisa sa share khaiyani hinwi uansugwi video khaikha ta. Hwnkhe tini ni din no tamo tamo khaikha ano kisa comment khai sadi, hwnkhe nokni family rok bai. Hwnkhe ang bo nogo phaijak hai hinwi no tini to Bengali New Year, hwnkhe aboni bagwi, hwnkhe aboni bagwi bo ang phaimani, hwnkhe amo to phunukliya. Hwnkhe tini khe amo celebrate khainani hinwi chwng jotono nok kaisa no biryani khaisa hinwi uansuk-lai, biryani khai tongo ta, ang nono phunukgwno. Hwnkhe okorokni bagwi hwnkhe tongni mui tongo, hwnkhe chini chwrairokni bagwi khe chwng hembano biryani khaisa hinwi uansuk-lai, biryani no mane leg piece rok paitok laikha ta, hwnkhe nokno ang phunukgwno je mane biryani khaima rokni kisa kisa clip rok phunukgwno ta, hwnkhe chwng chalaima rok phunukgwno. Hwnkhe norok ani video no naiwi bahai ma tong ano comment rok khai sadi, aboni bagwi hwnkhe tabuk ang chengsinai, aboni ano video no paiyasak nai tongdi. Tabuk hwnkha khe puila ang kwrwi rwnai do. Basmati mano, komi rwnai do. Hwnkhe tabuk khe obono kaham khe suina nangnai. Hwnkhe koro je chicken leg piece bai twmano tabuk suwa kobui. Koro soti rok mix khai khaina bainai, hwnkhe khai se paikha. Tabuk obono semnani bagwi ton tongnai. Tabuk hwnkhe jotono tiyar khai baikha no nukha na ani video o. Ang chicken leg piece no thaske suya kobui, mane seti bai somno bojang toni rikha ta, hwnkhe sena hwnmani no yang gana ama song borokni bagwi bo borok bahan rwgwi tongo ta, mosdeng khainani bagwi abono naising tongmani, hwnkhe bong paikha kheno ang ani senai nokno phunukgwno je line to line ang je songmani aborok aboni yagulo bo tei phunukgwno, aboni ano video no teibo paiyasak kwrwngwi tongdi. Yango thogo bo tong thangkha, hwnkhe leg piece no ready khai tongmani abono tabuk sera chinai. Lemon tan tu hai kya? Chikon chikon dasa. Mo se khacha mede. Jaga eko puila leg piece no sera thana, leg piece no seri, mane bela ba mui no ser maya do, kisa kisa saka saka ser maya jate olo piece kagya wngya, kangya wngna bagwi ta, hwnkhe eko tabuk seri na thana, hwnkhe puila belai khe jaga chakya, hwnkhe aboni bagwi chata chata khe ser manai, hwnkhe abono tabuk serjak bai nokno ang mosola songna phuru phunukgwno. Kwkwi yang kwkwi aro achugwi mwrwgwi tongo, bubagra biryani naisingwi. Hwnkhe tei yango saka saka yang sini yang saka baja khai fry khai nai tonwi ta. Tei yango bo jotono leg piece serna baikha, tabuk ang mosola songna phuru nokno phunukna bagwi video no paiyasak kwrwngwi tongdi. Hwnkhe eko norok nukha na ani mosola no, biryani mosola thaske puila jotono no thaske khamchai nanai. Hwnkhe eko tabuk alu bai tomato no khichonwi rwkha, obono bo thaske munrwi akogwi kisa naisingwi lelagwi tong tanai ta. Eko yango bo leg piece bo thas thas khe serna baijak, obo ready khai tonwi rwkha yango no. Hwnkhe yango eko khichonwi se rwkha leg piece no, jate ang mono bono se munai ta, tamni hwnkhe saichung ba se kaham khe munya bagwi. Hwnkhe o jaga o ang dui siti ni naisik tongnai pura wngkha tong hinwi ta, hwnkhe eko yango siti bo rwkha. Hwnkhe eko ang tei waisa bwtwi se ri rwkha, bwtwi ran thangkha do ta, bwtwi ri rwkha ta. Ang o jaga o kaham khe kutung rwkha nani, hwnkhe eko thaske kutung rwi akogwi takhe muchung rwkha. Mui ta hwnkhe eko oro bo mai basmati mai haching ang tom tom mani obono boksa rinai. Bwtwi rok rijak hwnkhe tabuk obono boksa mani yakungma pore obono bo tin siti jora twi thaske tom tom ni obono boksa rinai ta ang. Hwnkhe eko yango bo siti wngkha obono direct mai chana phuru phunuk sinai. A few moments later. O ma dolok nokni yang bo da watwi wa sare siyang digi je west digi side o le watwi wa mar suka pura nokha bo no khana khana aswk gurum kha pura, pura khorang se haino wngwi mane fan rok kok suka ta hwnkhe aboni bising bising no chwng bai kok biryani chana hinwi phai drum khe watwi wanai tongkha khe ba tei kok kwrwi chwng tabuk nono ang phunukgwi nukho biryani tabuk khubo bai yakung nukgwino. Hwnkhe norok ano je biryani khaimani recipe rok no je no naithokjak kha ano comment rok khai sadi. Hwnkhe eko tabuk khe bagwi rwbai sinai, hwnkhe norok bai ang chawi ako bai malainai abo. Hwnkhe oboni logi bo eko thanda bo najak thana ekhe mwchang ya hinwi. Hwnkhe tabuk chasinai chwng, hwnkhe norok bai direct chabai ako bai manlainai, abo norok video no naithokjak hwnkhe like tei comment khainani ta pokdi. Ma, tang mani handaro suya khubai bai jora tang khe biryani chamani nogo tang phunukha. Norok ano je biryani recipe khaimani no naithokjakha tei norok bo chani nai tei nokni family rok bai, family rok bai chakhe tei thogo ta. Yang nani mane chwng phai sok paijak. Chwng tini ni eklo bwsak ni hwnkhe ba kisa palai lai hinwi aboni bagwi no chwng yang oi ko bongphang no bo thanda khai ton tongjak abono no tabuk raui chai tongnai bo khe. Borok, o tolo muno song phabai mani tini. Eklo bosoni phabai mani kota thansina kwrwi song. Je bai town thanaio. Tabuk thanglai sinai. Sari sari bong tong kha, watwi wai tong kha. Tem tem wai tong watwi. Ang video no paya sak kwrwngwi tongdi. Next day. Eko thachuk khakna. Bwkhe khachana bagwi tabuk. Ma tabuk khaisa ya, twlang thanai Agartala o. Twlangwi khaisa nai ta. Tabuk twlang gana hoi. Oma, khapai ta. Bo kolokma. Oma. Ama kolokma soya bro. Adi. Tabuk khe tiyar wng pai bai kha, sadi no nukha na thaichuk rok khakma rok, gap no mwkhai khaisa ni hinwi ta. Thang sini Agartala o, kono no phunukgwi no, thaichuk mwkhai khaisa lai ma rok, kono bo damdi khaisa mane sadi ta comment rok khaiwi, hwnkhe tabuk thang gana. Hwnkhe tabuk se Agartala sopai kha do, hwnkhe tabuk phungni, phungo nogo kabla, hwnkhe phungni mui songnani hinwi anju rok boksa rwbai kha ta, hwnkhe nono ang phunukgo na ta mui songnai. Abo no ano video no paya sak nai. O yango hwnkhe puila sejana no munnani bagwi tonwi kha ta, olo last o muikhum je cheke muikhum no ri rina jao. Ta puila kutuk bwtwi no muno. Omo alon chok tonwi rijak. Ta bo bono no kulgana ta. Ko yang mui bwtwi mungkha, hwnkhe o mushroom no bo rwnani bagwi ready ton tonjak gana o. Hwnkhe tabuk khichoni rigana. Obono khichoni rikha hwnkhe mane thoksugo ta last o rikha hwnkhe. Norok bwra thokjak ano comment khai sabaidi dol rok. Hwnkhe eko yango muchung mungkha, tabuk o jaga o ang awan rwi sinai. Ko awan rok bo rwna kha pura, tophano awan kom rwkha, tamni hwnkhe belai awan kwbang no thangya hinwi ta. Rwjang thangmani aboni bagwi. Tabuk pura mui munthang aphai bahai bo motom suka. Nana video naithokjak hwnkhe like tei subscribe khaina ta pokdi ani channel. Few minutes later. Hwnkhe eko diporo mane bai kotor thangtwi bo phaidi baja khe hinwi kha ta, hwnkhe abono duhaimani tabuk no songnani khugui tongkha. Hwnkhe eko khugui hakha paikha. Yango jinga bo songnani hinwi alu rok bo raiwi tiyar wngwi tabuk abono bo sakigwi tabuk sergana puila. Hwnkhe serbai akhukbaiwi bo tha sajang thangkha. Hwnkhe bo nokho somsajak. Watwi se wai tongo tem tem kisa kisa. Yango pura tei kwchak kwchak wngwi tha chwng tamo tikhlai sinai. Hwnkhe puila mosola no thaske akoi bono baji khaiwi ang o jaga o ri sinai alu bai jinga no. Hwnkhe jinga no thaske, tolani mosola rok bai thaske sapikha kubunang khopna tonwi rinai 5 minute jora tei kaham khe moijeui monna bagwi. Tei eko mwnwi thangkha ang o jaga o tei teisa kaham khe kolwi bwtwi rinai ta. Eko bwtwi se ri rikha. Tabuk no bwtwi rikha hwnkhe bo khichonwi bwtwi no bo munrwi ton tonnai hwnkhe eko rwbaikha. Tabuk gobori sini athuk no rikha ta ang. Hwnkhe athuk no ri chakha hwnkhe thoksugo hinwi uansukgwi. Nobo thokjak ano comment khai sabai dol rok. Mami rok song pai bini ta diponi, hwnkhe nono nukha na ang athuk kotor song naimani, jang khe chadia bar suga ani, hwnkhe tei sisi nokho borok phaijak hwnkhe ba, bai kha ani bai masa phaijak ani jethini bwsajwk, hwnkhe yang bai ni bini dobo tongo aboni bagwi, hwnkhe ba yang calendar nai tonglaio borok, Bangla bai English bai mix khe rijak hinwi, dol dol kwtham kuthum lai. Bo swnja mai sera sinai ko mai khunai tonglaikha. Bai song. Der sari no nai di tonglai kha. Ko suda mai khur bai khe hi. Obo ko. Athuk kotor. Chaya le tini. Ei, bai phuru koktoma se. Sujon se to mo, serma sa sing thaka no bono khana ang nongno phunukjak. Ko yang bai songo. Ta mai cha sinai. 2000 years later. Ang ano video no mwthak sinai. Jotono ano video naithokjak kha hinkhe like tei subscribe khaina ta pokdi. Jotono no hambai.